Yeah, guys, now well done. Another day. We still dey on this justice for Mohbad case. And by the grace of God, we will see the end. And I pray that we get justice for Mohbad. I want una listen to this small video clip wey I want play give am, the audio. Now, one of the, you know, from the beginning of the case, when one of the police officers came out to address and tell us the, you know, the wetin the person wey commit that offense or wey dey responsible for the kpaing of Mohbad, wetin e go face and wetin be the counts. Make una just listen, then we take it from there. Then the degree of this injury determines the nature of the offense again. We have grievous harm. When you cause bodily harm or grievous harm to someone, it has higher punishment than assault or assault occasional. All these things go like that. Then, if you beat somebody, you fight and you cause injury to someone, do you know that if that person dies within a year and a day, the law still presumes you are the one that killed the person? That the injury you have caused to this person is still a cause of the death, except otherwise stated by experts, either autopsy or something else. That is why it's dangerous. A year and a day that you fought, maybe in your locality, in your village, in the classroom, a market square, shopping mall, anywhere. You fight someone, you cause. Yes, una hear this man. Na police officer, na the picture na dey up there. So na him dey address us when this Mohbad case come up, you know. Now, this is address. It came out when we dey find, when they dey try plant the kpaing of Mohbad on Prime Boy. You know, when Prime Boy, when everybody begin talk say na Prime Boy dey responsible, they fight. Then when he wan punch Prime Boy, he go this, this and that. Now he take, get that injury wey lead to the kpaing. First of all, I don't know when two people, for instance, so I don't know when two people dey fight, and then you wan hit the other person, because your intention when you want to hit that person na to either injure that person or to do am something, you know. Then you come miss, go hit something else. I don't know when it become the responsibility of that person wey you wan hit or wey you wan injure. You come now mistakenly get injured by yourself. I don't know where e don become a case against the other person. I don't know. I don't know. Na police, na dem know. I don't know. But I just make I just pin that, just point that side out, make we hear. But now, that is not even the case on ground. The case on ground now is that it has turned that even the fight now, whether they talk say Mohbad and Prime Boy fight, say there was no fight. There was never any fight between Prime Boy and Mohbad. Whether when they comot for show or whether when they reach house, because Prime Boy no follow Mohbad enter house. E no follow. They say e no enter that car to follow Mohbad then reach house. E no even dey inside the car. That na one. Then now, if this policeman now dey talk now say na the crime wey, if somebody involved in such crime, say he fight the person and he come injure the person and the person come kpai within a period of a year and a day, and say na the person na him dey go hold responsible. Beside that, they go check the gravity of the injury on that person to even add more to the crime wey the person commit. Now, like I said earlier, I no think say Prime Boy now fall into this part wey this man don mention now, where they go carry Prime Boy go detain for police station in the first place, even when they don bail am. Okay, as the case graduated to this point where we dey now, when e dey, even when they dey see the, because now the Wunmi and her people now, they don dey see say the case against Prime Boy is no more holding water as such, the way they think am. Now they dey find every other way now to bring any narrative or who they wan plant am on. Along this, I don hear where they say Wunmi talk say na Naira Marley and nurse, say Naira Marley meet nurse along the way. wey dem come plan how nurse go take administer injection or medication wey go kpai Mohbad. I don hear that one. I don hear where Wunmi people come out talk say they see somebody when he come out dey brag say he and Mohbad they dey court together. So say Mohbad do this. So whether they think say they no go get at Mohbad, say finally they don get at Mohbad. Say even the person even come out show them iron. I don hear that one. We don hear say the spiritually say they spiritually kpai Mohbad. Say they use voodoo they kpai Mohbad. We don hear that one. We don hear where they even say even Naira Marley again say he use say the anger when Mohbad take leave am from the music label, say as he no wan get to am physically, say he go through use juju take follow am up, take kpai am. We don hear that one. We don hear say even when Wunmi no dey gree mention Oba, because I no ever see if Oba name came up as at people where he send people go begin manhandle Mohbad that time. And in all of these cases, Wunmi no go near that side because she know wetin she dey try defend for that area. She no go there. She never mention Oba's name at all at all. Even say even when Mohbad write statement for police station say the people wey dey after in life that time say they mention Oba Elegushi's name. Wunmi no talk anything near that side. He no go near. He no talk. He no mention Oba's name in anything wey she don dey talk since. Say if he dey possibly dey involved in anything wey happen to Mohbad, he no go that side at all. We know where she dey. We know the reason why in dey defend that area. But that is by the side. But what I'm trying to say now is this: if na all these stories now police don put up from the beginning, and the story dey come, they become e dey clearer now to us. Say even Prime Boy no dey involved in this. And they say na wetin the people wey dey responsible to or whoever dey responsible for the kpaing of Mohbad, see wetin he go face. Now what we don know now say even this kpaing of Mohbad, e no happen in the marketplace. E no happen outside the house. Say e happen inside Mohbad's house. Inside Mohbad's house. And there were people who were present inside of Mohbad's house, where Wunmi name show, Darosha's name show, Adura's name show, lawyer's name came up, and other people wey dey in that house as at that point. How come Prime Boy that was not in the house when Mohbad kpai, Spindle that was not in that house when Mohbad kpai, all Spindle did was to give Wunmi address of a nurse. So the nurse wey dey there, because now the only person wey dem dey hold now, wey dey inside that house now, wey e dey where Mohbad kpai, na only the nurse. But wetin the part where Wunmi play, the part where Darosha play, the part where Adura play, the part where the lawyer play in that house, how come we are not hearing it? How come it's not coming out? How come nobody is speaking about that? How come that place is closed up? How come those people are not even suspects? How come they are not even, you know, they are not even questioned? Even if you say they okay, they no wan lock them up, but the police no wan carry them. What did they say? Or has the police believed them to say when Wunmi and Adura talk say, they say even when Adura dey contradict issue, they say na Wunmi tell am say na Prime Boy, but Prime Boy no dey that house. And we don hear na say even that injury wey happen to Mohbad, e no happen with Prime Boy. Say e happen when him wan hit Wunmi, na he go hit hand for glass. Now e no be Prime Boy, now it's Wunmi and Mohbad. So how come these people are walking freely, Mr. Police? And if you say na autopsy na im go determine wetin happen and the gravity of wetin happen for that house, so that they go fit know the kind thing wey they go put on whoever is responsible. What is now holding autopsy result? Autopsy result, autopsy examination or process, e dey take this kind of long process. E don dey go 4 months or more than 4 months where this man kpai. What is holding it? We are waiting. If na, I know say na dey use am dey delay, na dey use am for na delay tactics to calm down the nerves of the people wey dey agitate for justice. But we dey wait, we dey wait, we dey wait, and the police people trust una. Say una go give us justice for wetin happen to Mohbad. Police, we are waiting for you guys. Please.